Anai mĕt wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp. Lĕ tring kual glông ƀơi gah čar ƀơi tuč rơnuč gah Bắc kơ lŏn ia ta. Ha yang, hlăk hmâo 19 djŏ mơnuih hơdip dơ̆ng. Amăng anŭn, hmâo ană plơi mơnuih djuai rơset, truh pơ giăm 90%. Tring Ha Yang, hlăk hmâo 198 mơnuih hmâo kơdrưh. Tơlơi bruă lăng ba, pơtŏ tui tơlơi yom kơ khul mơnuih hmâo kơdrưh, nanao dưi hmâo kơnuk kơna anih anăm pơ anai, lăng yom biă mă. Wĭ wang rơgao, tring Ha Yang, pơƀut ngă bruă hmâo yua, dôm tơlơi pơtrŭn, dôm tơlơi pơsit, kơ pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip, hăng dưi hmâo lu anŏ yua ba glaĭ yom prŏng. An ninh quốc phòng dưi djă kơjăp. Tring anai, hlăk gir kơtir, ngă bruă dôm hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia. Amăng anŭn, hmâo tơlơi pơgop mŭt prŏng biă mă, kơ ƀing pô hmâo kơdrưh, amăng tơlơi bruă pơblang, iâu pơtrŭt ană plơi, mŭt hrăm hăng kơnuk kơna, anih anăm, pơjing sang dŏ, brơi kơ mơnuih hmâo nua, ƀing mơnuih hin tơnap ƀơi anih anăm. Lu thŭn rơgao, kơnang mơ̆ng dôm bruă kơnuă gum djru kơ đảng, kơnuk kơna, tơlơi hơdip kơ ană plơi ƀơi sa kual glông gah čar Nghệ Thuận, dưi pơplih rơđah rơđong. Dưi hmâo dôm anŏ yua ba glaĭ anai, ƀu dưi ƀu laĭ nao, tơlơi pơgop mŭt klă biă mă, kơ khul ƀing mơnuih hmâo kơdrưh, amăng ană plơi mơnuih djuai rơset pơ anai. Ơi Vương Trung Hùng, lĕ ană plơi djuai mơnuih Nùng, samơ̆ ñu hrăm mă tơlơi pơhiăp kơ mơnuih Mông, hăng suaih kơ tơlơi phiăn juăt gru krua kơ mơnuih Mông. Yua kơ amăng plơi ñu, hmâo 121 anŏ ană plơi, jing truh pơ giăm ha mơkrah, lĕ ană plơi mơnuih Mông. Ƀing ta laĭ hiư̆m pă, đăm ană plơi arăng hmư̆ ƀing ta, hăng ană plơi, khŏm thâo hluh, jing tơlơi anŭn, lĕ tơlơi tơgră biă mă, gah ƀing mơnuih hmâo kơdrưh. Kiăng abih bang, dôm tơlơi mă bruă kơ ƀing ta dưi jai, jing tơlơi bruă iâu pơtrŭt ană plơi khŏm hơdĕč rơgơi biă mă, hăng đen tơnhen biă mă, hăng tơpă tang blang. Kiăng ană plơi hmư̆ tui, hăng thâo hluh, yua anŭn, ơi Hùng juăt ba akŏ, amăng djŏp tơlơi mă bruă, phŭn lĕ amăng tơlơi bruă pơgơ̆r pơđĭ tui gram gơnam. Ơi Hùng, lĕ sa amăng dôm sa anŏ blung phŭn, ƀơi sa Nghệ Thuận, ba phŭn hông, ƀu hmâo pơjeh, klĕ pla mă mơ̆ng thŭn 1992. Pơga kơ sang ơi, ră anai, hmâo giăm 600 phŭn. Amăng anŭn, giăm 200 phŭn, hlăk brơi pĕ mơboh, ba glaĭ kơnŏng prăk hmâo mă brơi kơ sa anŏ ơi, giăm 100.000 prăk amăng sa thŭn. Ƀu anŏ yua ba glaĭ gah gram gơnam kơ phŭn hông ƀu hmâo pơjeh, ñu brơi akŏ kơyâo, hăng pơtô brơi ƀing pô hlơi kiăng. Sa anŏ ơi, lĕ gru klă rơđah biă mă, đăm ană plơi amăng plơi hrăm tui, hrăm ngă tui. Khŏm laĭ lĕ, ayŏng Hùng lĕ, mơnuih hmâo kơdrưh amăng plơi anai. Kâo khŏm laĭ lĕ, kâo bơni kơ ñu biă mă. Pran jua kơ ñu pơsăn hơtai, tơlơi gir kơtir kơ ñu, ƀu dưi abih ôh, dôm hrơi hơjan hlĕm, phang pơiă, dôm tơlơi pơgơ̆r pơđĭ tui gah gram gơnam. Sa Nghệ Thuận ră anai, jing tơnŏk yom phŭn, kơ tơlơi bruă pla hông ƀu hmâo pơjeh, kơ kual kuan ƀă, hăng glai tơnah rơbeh 200 hekta. Pơplih kơyâo pla, pơđĭ tui gram gơnam sa anŏ, lĕ sa amăng dôm tơlơi mă bruă, kơ mơnuih hmâo kơdrưh amăng dôm plơi pla, nanao ba akŏ đăm ngă hlâo. Kual kuan ƀă, hmâo 107 čô mơnuih hmâo kơdrưh. Anai lĕ, khul ƀing tha ha plơi, akŏ plơi, dưi hmâo ană plơi ngă hơen, hăng ruah tŏ. Ƀing mơnuih hmâo kơdrưh, nanao pơtŏ tui tơlơi ba akŏ, amăng tơlơi bruă pơđĭ tui gram gơnam. Ngă gru, brơi kơ ană plơi ngă tui. Lu tơlơi mă bruă pơđĭ tui gram gơnam kơ ƀing mơnuih hmâo kơdrưh, dưi pơƀuh brơi anŏ yua ba glaĭ. Mơnuih hmâo kơdrưh, lĕ tua găn gao nao rai, kơ ƀing mơnuih hmâo kơdrưh, ană plơi, hăng dôm tal apat bruă đảng, kơnuk kơna anih anăm. Gơñu hmâo tơlơi yom prŏng biă mă, amăng tơlơi bruă pơđĭ tui gram gơnam, kơjăp an ninh quốc phòng, phŭn lĕ, ƀơi dôm sa kual gah čar, kual anăm ană plơi mơnuih djuai rơset, dŏ hmâo lu tơlơi tơnap tap, tring Ha Yang, hmâo rơbeh 1980 čô mơnuih hmâo kơdrưh, pơ ala brơi 16 djuai mơnuih, hlăk hơdip dơ̆ng ƀơi anih anăm. Phrâo rơgao, tring Ha Yang, hmâo pơgơ̆r dôm tal nao čuă ĕp, hrăm tui dôm tơlơi thâo juăt, brơi kơ 40 čô mơnuih hmâo kơdrưh klă rơgơi kơ tring. Tal anai, gum brơi ƀing mơnuih hmâo kơdrưh kơ tring Ha Yang, mă pioh lu tơlơi pơthâo, kơ tơlơi bruă pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip kơ tring gơyut. Tơma mơta ƀuh lŏn čar ƀing ta pơplih plơ̆ng, prŏng kơtang, pơdrŏng klă, ƀing gơmơi čang rơmang tring, hrăm hăng trung ương, pơgơ̆r lu tal dơ̆ng, brơi kơ ƀing tha ha, ƀing mơnuih hmâo kơdrưh, đăm nao pơ lu tơnŏk, đăm hrăm tui, đăm ba glaĭ mă bruă ƀơi anih anăm klă hloh. Amăng tal nao čuă ĕp, hrăm tui tơlơi thâo juăt tal anai, khul mă bruă ƀing mơnuih hmâo kơdrưh klă rơgơi kơ tring Ha Yang, dưi mŭt nao amăng pơsat, čuă Chủ tịch Hồ Chí Minh, hăng lăng ĕp khu di tích Bác Hồ ƀơi Phủ Chủ tịch. Anai mĕt wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, ƀơi kual anăm ană plơi mơnuih djuai rơset, hăng kual čư̆, khul mơnuih hmâo kơdrưh, hlăk hăng hmâo laih lu tơlơi pơgop mŭt prŏng biă mă, amăng tơlơi bruă, pơtloh glŏm, dôm tơlơi phiăn juăt sa ƀô̆ laĭ ha sa, hăng pơđĭ tui gram gơnam tơlơi hơdip laĭ hrăm. Lăng ba, hăng pơtŏ tui hloh dơ̆ng, tơlơi yom kơ khul mơnuih hmâo kơdrưh, lĕ tơlơi pơtrŭn dưi hmâo dôm anih anăm lăng yom biă mă. phŭn lĕ ƀơi kual čư̆, amăng anŭn hmâo tring Hà Giang. Tơlơi anai, dưi hmâo ơi Hoàng Gia Long, Phó Chủ tịch Gong Pơala Ană Plei tring Hà Giang, pơsĭt brơi amăng tơlơi ră ruai hrŏm hăng phóng viên kơ Gong Pơdah Rup Việt Nam. Hà Giang, lĕ tring kual čư̆ gơi čar, hăng lĕ tring ană plei mơnuih djuai RSS. Hà Giang, hmâo 83% lĕ ană plei mơnuih djuai RSS. Yua anŭn, khul mơnuih tha ha plei, kŏ plei, ƀing mơnuih hmâo kơtrưh amăng tơlơi mă bruă amăng kual anăm ană plei mơnuih djuai RSS, lĕ khul mơnuih gum brơi anih anăm lu biă mă amăng tơlơi bruă pơtloh rơpa pơtrŭn hing tơnap, kơjăp kơ quốc phòng an ninh, hăng ngă bruă dôm hơdră pơđĭ tui krăm gơnam tơlơi hơdip kơ tring. Pơgop mŭt kơ ƀing mơnuih hmâo kơtrưh amăng dôm hơdră bruă pơjing kơ tring, lĕ prŏng prin biă mă. Ƀing gơmơi ăt kơñăm anai lĕ sa bruă jao yom phŭn amăng tơlơi mă bruă kơ djuai mơnuih, hăng anai lĕ khul mơnuih gum brơi amăng tơlơi mă bruă kơ an ninh trật tự, tơlơi mă bruă pơtloh rơpa pơtrŭn hing tơnap, hrŏm hăng dôm tơlơi bruă pơkŏn kơ tring. Ƀing mơnuih hmâo kơtrưh ăt lĕ ƀing mơnuih dŏ amăng kual anăm ană plei mơnuih djuai RSS, gơñu ăt lĕ ƀing kŏ plei, gơñu ăt lĕ ƀing kŏ pôt amăng tơlơi mă bruă, hăng ăt lĕ ƀing pô git gai hợp tác xã, gơñu ăt hmâo tơlơi pơgop mŭt yom prŏng biă mă amăng tơlơi bruă pơđĭ tui krăm gơnam. Bruă kơnuă pioh brơi ƀing ană plei mơnuih djuai RSS lĕ hrŏm, hăng pioh brơi ƀing ană plei lĕ ha sa. Kâo pơmĭn, kiăng hmâo bruă kơnuă hrŏm hơbĭt, đah mơ̆ arăng pơtŏ tui pran jua pô, hăng gơñu lĕ dôm gru klă đah mơ̆ ană plei hrŏm tui. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, amăng tơlơi đĭ tui kơ tơlơi hơdip phrâo phrang ră anai, đah mơ̆ dôm tơlơi phiăn juăt gru krua gun klă kơ ană plei dôm djuai mơnuih djuai RSS dưi wai lăng djă pioh hăng đĭ tui. Hrŏm hăng dôm bruă kơnuă tui yua pơjing yom phŭn, ba glaĭ anŏ yua kơ kơnuk kơna, jing tơlơi pơsăn pran jua, tơlơi gir kơtir kơ ƀing mơnuih hmâo kơtrưh amăng kual anăm ană plei mơnuih djuai RSS lĕ tơlơi yom prŏng biă mă. Tơlơi ruai gah ơi Triệu Quý Tín, mơnuih hmâo kơtrưh amăng ană plei mơnuih Yao, ƀơi kual Trấn Yên, Yên Bái, lĕ sa amăng dôm gru klă tui anŭn. Nghệ nhân Triệu Quý Tín lĕ mơnuih hmâo kơtrưh ƀơi xã Lương Thịnh, kual Trấn Yên, Yên Bái, gir kơtir hrăm pơjuăt, hrăm tui, su sueh, hăng ngă pơdrŏng thim kơ tơlơi thâo hluh kơ ñu pô. Hăng tơlơi čang rơmang, kiăng dưi wai lăng djă pioh dôm tơlơi phiăn juăt gru krua gun klă, hăng dôm tơlơi thâo rơgơi lu mơta kơ djuai mơnuih Yao. Mă mơ̆ng tơlơi khăp hăng tơlơi phiăn juăt gru krua kơ djuai mơnuih, ñu tŭ yua pran jua, su sueh kơ tơlơi pơhiăp, pơhră kơ mơnuih Yao, đah mơ̆ wai lăng djă pioh dôm tơlơi phiăn juăt, dôm tơlơi gru krua klă hiam kơ djuai mơnuih pô kơ ñu. Lĕ sa čô ană plei mơnuih Yao, ƀu dưi lui ôh kơ tơlơi hrăm tui kơ tơlơi phiăn juăt gru krua kơ mơnuih Yao. Kiăng ngă bruă dôm tơlơi bruă ngă yang kơ ƀing ană plei mơnuih Yao, khŏm thâo pơhră kơ mơnuih Yao. Kâo pơphŭn su sueh hăng hrăm tui. Pô kâo hor khăp, čeh hrơi, čeh kâo hur har hloh. Lĕ sa čô pơđŏk juăt djuai, čih juăt djuai pơhră nôm Yao. Ñu pŏk anih pơtô pơhră brơi kơ ană plei ƀơi sang glông kơ pô kơ ñu. Rĭm pơhră, rĭm tơlơi pơtô, dưi hmâo ñu pơtô brơi soh sel, ƀu hmâo mă prăk. Anih pơtô mơ̆ng blung, kơnơ̆ng kơ hmâo pă truh pơ rơma čô mơnuih hrăm, ƀrư̆ ƀrư̆ lu tui, hmâo mông đĭ truh pơ 9, 30 čô. Truh ră anai, ñu pơtô brơi rơbeh 120 čô mơnuih hrăm, lĕ ană plei djuai mơnuih Yao thâo pơđŏk, thâo čih pơhră Yao. Lĕ mơnuih hrăm phrâo kă soi, samơ̆ gah pơhră mơnôm Yao, kâo mưn ñu ăt mơñ mơ̆n, hăng ñu hmâo tơlơi yom yua biă mă, ăt kiăng hrăm biă mă, đah mơ̆ wai lăng djă pioh brơi tal rơnŭk tơdơi. Yua kơ pơhră nôm Yao anai, kâo hrăm laih, kâo mă thâo hluh dôm boh tơlơi kâo kiăng amăng tơlơi hơdip. Rơngiao kơ tơlơi bruă, pơtô brơi ƀing hlăk ai gah tơlơi pơhiăp, pơhră, đah mơ̆ wai lăng djă pioh dôm tơlơi phiăn juăt gru krua klă hiam kơ mơnuih Yao. Ơi Trịnh Quý Tín gir kơtir mă pioh dôm hơdrôm hră đưm hmâo tơlơi yom yua, dôm tơlơi pơtưh, pơpŭ brơi dôm tơlơi ngui prŏng kơ ană plei mơnuih Yao. Truh ră anai, hmâo truh pơ dôm rơtuh čô ană plei amăng plei Wơ̆k Tròn, hrŏm hăng dôm plei dôm dar, dưi pơhiăp, thâo adoh dôm tơlơi adoh pơglaĭ nao rai, kơnang mơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ djuai mơnuih pô kơ ñu. Ƀing ta kiăng wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru krua, tơlơi pơhiăp, pơhră, păn ao gru krua gun juăt, jing ăt čang rơmang abih bang ană plei Yao kơ tring Yên Bái lĕ ha sa. Kơnang mơ̆ng tơlơi khăp, pran jua hur har kơ ñu, ơi Triệu Quý Tín pơgop mŭt amăng tơlơi bruă wai lăng djă pioh, ngă bruă brơi thim kơ tơlơi klă hiam amăng tơlơi phiăn juăt gru krua kơ mơnuih Yao ƀơi Yên Bái. Anăn iâu nghệ nhân hăng tơlơi yom kơ sa čô mơnuih hmâo kơtrưh, gum brơi ơi Quý Tín či hmâo thim pran pơtrŭt, đah mơ̆ klep kơjăp hăng tơlơi mă bruă hmâo tơlơi yom yua, hăng pă blai kơ tơlơi klă hiam anai.